Omancha umurigire ndisi TV teseni geito ngo bakwani asire tari yo sase mambia bano ngabwakire negere nganya sawe ituno miya otorendera se chumengima nande bakatwekire itokori aroro lie sabato yae ayo ante tokubarigania omancha umurigire ase mambia bano ase egepindi geito kia morning devotion egekegotera asiri toko diarero digima igo nakiako erano ne mwago kero tokoboka tokora saba emerubirinde yamanya kugendera bona tigatire berenge yasogo saba ende toswasi ekebungo tosabe tata omwana omwikoma chanu byamuna singe nchobu yabwao omwana ne byamuna singe nchu watorendera ase chumengema neba twetera makongu ao akini okaboko kwao kwanyara kubamana intwe babina singe ncho yeri tukori arere sabato eri kwabegete nsema singe ncho tocha sobusibwa okoligya manene mbyamono asinge nchu watwete sabato wano ngo swatora se age pindi yeto akiamon devotion omeko macheni tugotorae manene mangana tora kwana kuro ageta seni yeto manene akonya abange ekatokanya toboja kweri akabere twasabire nari twegenire nga omeko macheni aba mnento bano baka twakore twasabira sitria Yesu yoro mborito amen. Omancho murigereria nabonaga nitosome korwase gitabu kia John gitabu kia John isano omustari yo mutangani mbako mustari oye oikomena inye Yohana isano ekebunge yatangani baka ekebungo kia ekomena kane akina magana yutranye beka sobwenge asinge nche yebiro awo no mugano wo omonto yomo oye origeti ko bwaniwa no mugano bwabantu abange abarenga siri kuruma ase amacharenga amange baganyete yo sawa agocho sekero omonto narore ngororo oria orenge gocha oturwani amacharia erinde banyara guswaime onde bwensi oyo orenge bari tanga ni goswasa amacharime ni garinge kubwana igo bono abantu abange ebirema emyuko abantu babatime chando ao igo baringa saye baganyerete una amacha guturubaniwa banyare guswaime bono ekabanga amachiga arenge guturwanwa rituko asirituko igo oyo orengo mutangani ni garinge guswaime onyara kobweniwa bone kaba omonto nari goyomo oyo yenge ekerema ere akoba aringe ekerema tari ngonyara wikera agoswaime ritangani bone kabanga ritukerimo Yesu ngotiyaringe gochia Yerusalemu asinge ncho yomoyega dekero ari gotigochia Yerusalemu agayika ase yitekyo ose agayika ase rikurumerio diagwata mache ngonga ngono turatebenga ne swimming pool yari ngororo nabwe abantu abange nigo barenga asaywe igo ekere saikororo agatena asiri kurumariria akamanya konyora omonto oye orengo mureire ase myaka ekineke mungo yakane ase myaka 38 years emyaka emerongo 35 bana banyasaye nabonkora nginga igo muntu konyo chandikire asama tukamange sana nabera ayo nayi wachandikire mwoga wasama tukamange otaranyora muntu okokonya toranyora muntu okubata koboko kero kende omuntu osemereti okubata koboko tarakubata koboko igo ekero omuntu yarenge yabu ase myaka emerongo 35 abantu banyasaye aina mutuka mange sana igongo yenginga no mwataringe kogenda ose anyoringe kogenda igari kore tunabantu baye obekwasiri kurumariri nekera ari ko bekwasiri kurumariri bamutiga kero kende bagenda nande bati nande bamuyimagoroba igo muntu oyo akaba obuchandika asa mutuka mange lakini Yesu ekera chikweka saria ogosemeri kubacha engana tubate emwamuna ki Yesu ngukubaya riri swali lya bono mambi
ne niki ogantiye sa korere ngoji tore korere go chimotu gabo nga Yesu ngokubori arabon mambinga ninki oganetingo korere ne amatsibu tugitwamwa mbuyari kosinande go tokora dauti iwa bono Yesu akareka asaywe akanyoro omuntu uria urwarta se myaka 33 agatena akamurireria bona Yesu ngumuburiare ne ekebungo kya gatano ekebungo yasta ne noganeti obebuya ne noganeti obebuya abana banyasaye emambi yabo ni sawo kuburiariga ne kwabere ko chandeka mutukamange kwabere ko rwarta mutukamange eme chande yagusongerera abana banyasaye asa mutukamange Yesu ngukuburiare ne noganeti obebuya ne noganeti Nyasaye akorosire mechando bwata semambi yabono ne nakigo se muntu yakumwiranira naba marange kare Yesu tubori amaswali yanga bunayiga ngotanda notore twataka kwiraniria keri tutaraburwa ne naki omuntu oyo amwiranetie akamateria sekebungo akya gatana na kabenga omuntu oria akamateria inche timbwa tionde okonduta ekera amache atuburaniwe bono iwa abana banyasaye badaro omuntu yakamatebiga nigonga netimbwende nigonga netinya sawo kore ekone ninche ndukurwa sobare mubu nyare gutara lakini yakamatebinga timbwa timuntu Yesu oratuburia mutukamange ne njoga nitingo korere wacha kamatebinga tinda batayare noga ntia sawo konye wacha gotebanga tinda batayare tindi yarigania omuntu oyo akaba nejitangutangu omuntu oyo tajitukwiraniria riburi aburiti Yesu ngotuburiare ninki oganetio okorerwa abana banyasaye ekanya saa kuburiringa ninki oganetingo korere genda straight to the point amatinga Nyasaye umano Daudi ni gonga neti onkorere ringaniri na kekera ekera Yesu agutara akanyara Patimayo muko igakobori Patimayo ninki oganetingo korere akamatebi Yesu umano Daudi ni gonga neti ndore bona rego muntu yarakoborwa ninki oganetingo korere era akabone chitangutangu abana banyasaye pura tuwate chitangutangu asinga cheitu Yesu akamayanga omuntu na babantu ko wenwa Yesu ekero omuntu oyo abana chitangutangu akaba Yesare omungu bwa mabera akaba Yesare omungu bw'abanchani akamotebinga imoka egasero kiago oyende na gutara imokia egasero kiago wana gutara igonga neba Yesu muntu bataje tukumiraniri buna buritugo Yesera akamorama abira akamatebinga imokia egasero kiago gende bana banyasaye ni mbisero kitubate ase obugima bwitu ebinyasaye aganeti emambi yabono obimuki obitubute ocyakubati Yesu bana banyasaye ne school fees yatuchandire bana banyasaye na muri yatuchandire neme cyane yenseye etuchandite nenchara Yesu agatabanga asemambi yabono nimba korrebyo aseta lya Yesu ekero omuntu oyo niga Yesu amutetinga bono imoka ebisero byago ogende ne Yesu ngokuburi arenga mechande kyobwate asemambi yabono eriyo ekerachire ayikuimoki ogende arusi mechande eraso obumo bwago ogende omubwati ne marange nkoranga ekero Yesu atokonyire aseme chande yetu nduruje twabwati ego toguchitu tuba abana banyasaye twatebanga banyasaye nankonya osekero montaru ari totenga Nyasaye nkonye ninko bwati Nyasaye nkonye ningakorera mirimo ekero kwabwanire kwagenda kweba omuntu oyere nkiakorete akaratara ninki gose akorete na nka yachiete igachete mwae korara akagoka akakeba bana banyasaye intweka twakonyiru niho marange gatokweba
omonto oria ekenya saa matebigo nga imokera sero kiago ogende no monto oria limodioka akabwaniwa wetera seta ya Yesu akayemekera sero kiaye akagenda nerituko abwene tugu nigoria ringe lituko lie sabato iga abana ba Nyasaye nakiri kundwanga ekera to kwanda nona se sabato twenda se sasimero kya Nyasaye emechando tetera se chumengima nigo tokonyara kubwaniwa ase tukire sabato emechando tubwate ase echumengima nigo Nyasaye agotora ekera twachira ase sasimero kiaye ekera ase sasimero kiaye no tokonyora obokonyi ase nyumba ya Nyasaye no okonyora obokonyi ana ba Nyasaye omonto niga abone tugu litukolie sabato ne ayeri tukire sabato ngayokonyoruli ne banga ngayogo sasima ngwandore kanisa abana ba Nyasaye ngayokonyoruli na ekero kwabwenigo ngayokonyoru kwirana gochi ngwirana gwakira Nyasaye ngambia mono esabato igoto kwanda twabwenigo igoto kwanda asige sasimiro twabwenigo omonto yakabanigo litukolie sabato igori litukolie sabato ekero twatira ase nyumba ya Nyasaye emechando tubata ase chumengima osina makweri kwagenda amatanga bono omoyo igosonegete Nyasaye igo agokubwenya Nyasaye iga okuwa omusaso abana ba Nyasaye omonto oyo akanyora okuboni kwaye litukolie sabato na ntayebe ko bantu litukolie sabato abantu nabange Nyasaye bariko Nyasaye arenge kwerugo ase litukolie sabato ase sinagogi onyara kubabwenya igo naye Nyasaye kera kubweni nkobanda komokorera ne Nyasaye libuli linene twabwate ndina ki litangani inki oganda Nyasaye akorra ase mambi abono akebungo kiaye gekomina yamo asigo montoria akayemoke gasaro kiaye akagenda na ekera agenda wona ogayiga abafarisayo nkomubuli bayiga abafarisayo nkomubuli bayiga ningoyo gokora kwanyara gutara ningoyo ogokora kwanyara gutara na nkayare omonto yakabere ringa tinkomanya ayekogera nche enabona unatebunga emegia soro kiago ogende asengenjo afarisayo nigo bari gitikori gichinjira cyo kubata Yesu na konyara kumoita montoria akagenda igo Yesu akagenda akagenda nemirimo yaye omonto bakamuburi ngani ngoyo okubweni tachi kumamanya lakini ekiragenda se ekanisa ose ekera Yesu ekebunga gye kamuna kane ekera Yesu aya achikwenda se karu nanda akomira omonto ororo bana ba Nyasaye omonto akabatebya omonto ori ankora nanyara kubwena neruria agati abayahudinga imyase sasimironga omonto oria onyara gongora nabwena neruria omonto oyo ekera abone tu abana ba Nyasaye igacheta ase karu tachete kwanda mwae aibe igacheta ase karu ne ekera Nyasaye itatokonyire ekera Nyasaye itu aturwanirire asobuge mubu ne ngaibo ntokwanda to mwakera ngambia muno ne ngo mwakera to ngambia muno ngaito kwenda twaje kumakera ngambia muno abana ba Nyasaye ne ayana yuria ekera Nyasaye agakonyire okweba wataka wetagia ibe kwa manyine meta abantu mbarasense omancho munegeria ekera bata asime chando igo bakonyenye kiabuya sana bata Nyasaye akione nkonye buna bono uchumi ya Kenya yakonyire obugimo bwakonyire wata Nyasaye nkora dinganiri ningwa kire ngambia mono akini abono tori waka Nyasaye itombia mono wacha kubetogi kwebanga Nyasaye uyo nero okorera amangana manene omonto oria akagenda se karu kagotuma kawaka ngambia mono lenje na abwenire Nyasaye ekera akorera ekona abana ba Nyasaye genda se karu yaye makire ngambia mono asete ya Yesu maite abantu nabanga se Biblia saa konyete unabono Nyasaye akabwenya
abantu babwatu oburire bw'okoma ne ekera boboneti oyo mubye kanero chete wakenya sawo itongambia mono oyo mubye kase asa abantu bali 10 ne ayekenya sa akorerie ekone inkayigose okogenda inkayigose okwanda kumakere ngambia mono omuntu yakarwara ase emyaka 33 abantu banyasaye emyaka ine emenge abantu banyasaye amatuka inindo chibuna chandegete na ibuna kwabere ko chandeka asa amatuka mange ogatenya saye akinkonye itukoria rero yasaye ngukuboria renga aye bunore mawgabu ninki ogantinya saye akokorere nimeta sense na boraga ebintu nebingi ogantinya saye akokorere bana banyasaye ekanya saa kuburiri ninki ogane tingo korere mateime chando yayi mechando yago to chaka gutantana to chaka korengreri haya mateibi buna patimayunga ni onganeti onkonye ni onganeti onkorre dingana gete omuntu oyo akaburi gari swali agasinyukwereri lakini akoba nyasaye arenga nyasaro miya akamubwanya na amanyirenga naye samu tukamanki nyasaye obereka okuburi swali ne mwana wane ninjoganiti oyino mwana w'skuru nyasaye obereka okubura swali ninjowani tingo korere bose kuna boko matebinga nkorere nande wacha kagutantana unabono ekirato soma sigitabu kia James 5 aya mago turuboka igagotebanga abana banyasaye inga ekero wasabirari ngana semeringa kwari nyorire asireta ya Yesu tiagotantana tiagotutukana nyasaye nigo aganeti omuntu akuburi swali nande wegene ngokoreiro bunabona omuntu oyo ekera abotigiri swali abana banyasaye era ni yasinyo tukweranira lakini nyasaye akamokorera ne ora li swali ngokoboliga ninki oganti nyasaye akokorera asobuma bwago ninki oganti nyasaye akokorera abana banyasaye nyasaye no mungu ba mabira nyasaye ngokonyara abana baye liboli eri nabokonye kuliranira abana banyasaye ne noganti nyasaye akokonye aseme chando yago egenda nga kwanyorire maito musubati uri kuba amanyinga ase emyaka 30 nere akaba amanyinga ese agaiteka amanyinga asa mutuka amanki akini agatwara gosemira ase nyasaye abana banyasaye ekato gosoma Biblia abantu nabange nyasaye akonyete ababwate emicando asa mutuka amanki ayo mabone nere twasomire na abandi embaroro abana banyasaye asa mutuka amange lakini bagatwara gosemirianga Yesu ngokonyare Yesu ngobwenyare Yesu ngotoriare wana intu buna mwanya abantu twanya wale mechanda asa mutuka amake twasiyo gosemeria bana banyasaye onyandire musachoyo uri kure twasiri kurumiri ya Bethsaida onyandiri asirite gosemeria tebenga abona ya na achire ya samutuka amanki amacha bereka oturani wa samutuka amanki lakini tinda soime osubo mwako mutangani omwako okabere omwako gatatu asiye gosemeria ate bino nabantu bariko meratanga aye bono tiangendeka nandi gokabere tenga igari ngororo obutukuno mugaso lakini taje kosiri gosemeria akabere ororo bakaritukerimo Yesu manya saya gaja komokonya ne aye ekero kwanyorra michando amatukari nga abantu banyasaye kwanyorra michando omancho omurigereria ase chumeyemo twasiyo gasemeria omwako yomo twasiyo gasemeria nyasaye na ametekero yo muito nyasaye na akumanyite inche amonaye nakekogera agatebanga tusiyo gasemeria ritukerimo Yesu ngo cyari mawo kugotoria neri tukeria abantu banyasaye ndera setere Yesu yakoboringa inchoga nitingo korera libuli liga abantu banyasaye igo naye andonsi asore yagusiya gosemeria nga wachane kira mutuka mange eyire ngari tukerimo ekere Yesu agoche gotara gocha mwago nakubona setere ya Yesu
mete musacho weta mete osiri tukerio mete musacho weta mete nga Yesu kumubori nga ninge oganiti ngokorere iga osenga no muntu kawaida tu anya ndija mete nga Yesu kumubori nga ninge oganiti ngokorere kange igate betema limorioka iga nkarenge iga kera kende iga osenga no muntu bono kawaida bono kumbori nga ninge oganiti ngokorere naki atutukanite gotebanga ninga nitimbwane na hakero kende nabokoranga muntu kiyo bono kwenye kumbuli amaswali aya Nyasaye au kubuli liswali nga ninki oganiti ngokorere ninki oganyasa koraso obugima bwago Nyasaye itu tiatokonye Nyasaye itu tiakonye inche amo nayo mancho muligereria totware basemya sare nkolinga ki litugerimo Yesu naache mwago litugerimo Nyasaye naache gocha mwago akonye emechando yago tiagusira basemeringa kwarora emyaka emingi tiagusira basemeringa watandikira emyaka emingi tiagusira basemeringa kwabera n'oburoro ase emyaka emingi yaya litugerimo ekera Nyasaye ekera Nyasaye agutira nache naye mwago agokonye buna akonye to montoria na litugerimo na agokonye egena nga litugerimo Nyasaye nache agokonye asoma bwago aseteri ya Yesu ayege nabo ekero montoria niyegene tebo anda akabwana Nyasaye tutiatokonye tumanye nga totware basemeria nga litugerimo na Yesu mani Nyasaye na tokonya swe ubugimo bwitu aseteri ya Yesu yoro muburitu amen twegene tosabe tatu mana nomekoma chenu byamana singincho waturendire ando kwatwegeiri mangana mane kwa se Biblia yawe nchenu ama eno montore ni yabete asiri kurumaliria ria betari asimi yake 33 ni tatu lakini litukerimo akero gwetete ukamugwenya nendo kera kendo monene nabo turabe nga twabeire tuchandike tasamu tukamange lakini litukori arero liswali gutoboringa ninkyo oganiti otokorere wano Nyasaye emechane mingo twata sobe kubwese amonene twekiraniri korengano bonja kwao ona kera turaswe asige pindi ryo kwera mangana amarika amachine kwa lesson umeko amachone tugoga ndako bamunentu konya mwancho murigereria ekera tuganda tugusanga obuyo bwe sabato asetari Yesu yo muboritu amen.